Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang peue nan panté nyoe, Teungku? Iya, aku baca keudroe ni. Oh. Nah, neukalon ka meurahôb lôn ka dua goe, Teungku, ka lheueh tamong keudeh, rupanya hana ituléh samudra. Rupanya nyoe pasai, kantong pasai, Teungku. Nyan keuh ka treb nyoe, ka 20 thon ka. Dua, inoe bak yayasan nyoe? Nyoe. Alhamdulillah, memang Teungku memang ka paih that. Pasai jameun kon ithèe. Nyan keuh lôn preh-preh droeneuh. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, jak. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada santri lelaki dan perempuan, bak uroe nyoe na teungku geutanyoe troh keunoe, Teungku Nasrun. Kepada Teungku Nasrun, geutanyoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, alhamdulillah, mohon neubri lé Allah ubena geutanyoe mandum asoe syeuruga. Memang cukup istimewa bak lôn kalon pada uroe nyoe ubena mandum santri-santri, tertib mandum-mandum ubena santri. Jadi, karena geutanyoe udeb nyoe wajéb meurunoe. Nyang peurtama wajéb meurunoe, nyang keudua memang geutanyoe wajéb untuk taseumayang bak ka lheueh tameurunoe. Tapeubuet hanjeuet buet nyang kon-kon. Hanjeuet buet nyang hana mungken. Nyang hana mungken tapeubuet meuseu tacok ata gob, nyan ka hana mungken. Nyan geukheun kata-kata mustahil. Hana mungken. Meunyoe jalan lurus teupat, nyan geukheun mustaqim. Jadi, ulée kata-kata nyoe mandum, seandai jih na peurtanyaan, jeuet tatanyong. Lôn, Teungku. Meuseu na ureuëng rapat, Teungku. Oh, meuseu ureuëng rapat, nyan geukheun musyawarah. Nyoe, Teungku, meuseu ureuëng beuet ateueh peutiong kiban, Teungku? Oh, nyan geukheun musabakah. Meunyoe ureuëng meuninggai, Teungku? Nyan geukheun musibah. Meuseu geutanyoe tabi keu gob, Teungku? Nyan meuseudeukah. Meunyoe ureuëng sakét, Teungku? Ah, meunyoe ureuëng sakét, nyan berarti ka apoh apah. Meuseu ureuëng meucre, Teungku? Nyan meunyoe ureuëng meucre berarti hana meusapat, nyan ka geukira geutanyoe meupisah. Memang peurtanyaan awak-awak droeneuh nyoe memang cukup dahsyat peurtanyaan memang. Tapi hana peue-peue, berhubung pada uroe nyoe memang geutanyoe karena ulôn tuan pih sebagai guru pertama bak droe-droe nyoe mandum. Jadi untuk uroe singoh jeuet tameureumpok lom keumbali. Jadi buat uroe nyoe lôn tuan lafaz dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jadi, Teungku, untuk uroe nyoe ilée nasihat awak nyoe sikét dua trek ka selesai, Teungku, lôn lakée.